kok salaika kaham hamya tai kwbangma je manta soktai rok tongmani amano tuye shanti babe sanani bagai salaika tai bo Indian government no bo koi kok saka je Bangladesh ni Yunus tai kwbangma Bangladeshi rok notice no choba phanangnani plan khai tongmani o jagao shanti kri khlaiye choba phanangai Pakistan no miliwe borok oro garden he samani borok o jagao nahari painani bagi bong plan amo tuma hamale nor jotono saimano notice ni population ni bising 20 ha ka 30% no Bangladeshi ni phainero hake amono sau Bubagra je Tripura ni silai balnai rok shanti ni lamao phaijak tabo amono je Bangladeshi rok try khai tongo o jagani no ulta pulta khlanyane bage o jagani borok no tai bo shiklegi bong ni borok no danane a jagao je minority tongne rok no yangore khlai hori boro oro dawoi o jagani borok no je indigenous tongne rok no tai bo birman man boi tai bo hamia lamao honani tai notice no jatre potre sai oro shanti kri khayai tonina naiyu hake borok jotono norok khana osekango je Yunus samani borok o notice ni o reason ni borok garden ni sai tongka borok orni malik ni sai tongka haisi amoni bagini Bubagra sau je Indian government no amono kahamke cheri nyadi je Bharat ni bagi hamia sanai je Bharat haga notice ni bagi hamia khlainya ni bagi chesta khlai tongnai borok no action nana nango hnai tai je o silai balai choba khlainya ro borok shanti babe Indian constituency ni bisingtei nijini manthai rok sanani bagi tabu raji ingjak borok silai yakar jak hake amoni bagi no je Bangladesh rok tabu check legi tongmani amono kahamke cheri nyadi hindi Indian government no bokoi tong bar hake tabu Bubagra sanan nemeng hake je Bangladesh rok je notice no jatre potre sawoi o jagao shanti bong khlaiye o jagani borok indigenous rok no ulta pulta khaiye thancha kijing thancha no walari wei bongna a jagani je wancha tongnai wanji bosong tongnai je minority tongnai rok borok no o jagao horei hake o jagani je democracy change mani yagolo o jagao to shanti bongi thangnai wala suglai inglai tonglai nai amoni bagino o je Bangladesh rok je plan khai tongmani amono kahamke cheri nai borno kahamke sastirna nangnai Indian rok nei Indian government no Bubagra konyani chala khayo hayangge ke je o jagani indigenous tongnai rok borok to shanti tongla constitutional rok ni simi sai tongai amting thaunga ko bate silai balai phano manu nei Bubagra borok shanti babe hanyani chesta khlai tong borok shanti haba hayo hake je bongni manta sokte tongmani borok no ridi je bongni samnani bong no ridi hake je Bangladeshi rok je plan khai tongmani amono taklai ridi ni sannayo tumani bagi himale kwbangma je Tiprasa rok ni manta sokte ni bagi indigenous rok ni manta sokte ni bagi kwbangma borok no selai balai thangbai mani chini Tiprasa rok hake amorok tabuk shanti ni lama bisingtei India ni constituency ni bisingtei je Tiprasa rok ni manta sokte rok sanan nai tongbai mani ayang Bangladeshi rok kwbangma burum phai tongbai mani aroni thuruk rok ba satok jage hake ayang ni thuruk bo phayo hake yang notice no bisirba kwbangma burum hapayo hake o jagani Tiprasa rok tongnai kese bungo o jagani democracy change ngo je majority tongmani minority ingi thango amoni bagino o jagani bororo silai romnai ni bagi majbur ngu hake amo bo jagao thang ke men ke Bangladesh no Bangladeshi rong no uksaruo je bonga jagani thuruk rong no hake je bonga minority yang hake ke to population ngu thango ke o jagani je indigenous tongnai ro tribe tongnai ro borok o jagao silai balani majbur ngma thango nijini rokha survive ni bagai hake amoni bagai no Indian government no amo kahamko cheri nyadi Bangladesh no nei chaka tumani bagai himale Bangladesh je kunung khakai sobche nostongmani jinis ga notice ni bising Tripura no bisirbag effect ngu hake amoni yagulo je kubuni haste tongnai ro hake Tripura to norok jotono saimano jago majority tongmani minority thaka jagani indigenous ro hake kubuni haste rogobo je Bangladesh bai Ghana tongnai Meghalaya je Mizoram rok amorok bo amrikhano kokti sanen nango hayanga ke butingi thangno borok kunban saimia amne bagino tabung nangai tongmani nga ke Tripura simia je notice ni jotono thancha kase tisanen nango borok bu bujinen nango haipeno tongi bujiyang tongam to saumia o Tripura chikon tete o jagao je Tiprasa tribe tongmani borok se thancha ing tongmam bai nga ke amsung notice ko toma o jaga busuk tribe tong to ha jaga busuk jati bangi tongha amoni bagino thancha ing yangi tongu hake jotono je indigenous tribe tongna ro jotono thancha ing na nango amsu kubui ko hayanga ke kaisan dofa simi ekdom hawi pheke ke bongni population bangi thangnai bokisa o bon dofa kisa amting he kuno matter kri do
Haike kaisa dofa tabuk jemon chini Tripura ongma hai je Bangladesh hai ka or wan je bosong at kaisa jotono bongi bosong kaisa chimi habire phemen bage chino democracy change thaka kobuni kobunga kai kunungla khamu amoni bagino okogno belai ke kotor khai tisanen nang chini Tiprasa rok toma hamale chini o jangawo beti ingi thangno thinango kuno saimia joton se nosto sabongno Tiprasa rok haike chungnuka 사론 지총 하려고 보록 assembly 와 꼭티 사가제 Bangladeshi rok Tripura phai tongmani no tuye haki amono bo simia bangma Tiprasa je leader tongnero je assembly member tongnero borok jotono je Bangladeshi ro yang Tripura hapi mane amono tui kokti saneni nangu toma hamale aje Bangladeshi ro bangma tep ke phai tongmani bagai o jagane je Tiprasa tongnero tabuk 30% busik ngi thano kuno sawimia hai baksa buksu Tiprasa ro social media o simi active bungi social media o simi baksa buksu kok sawi baksa buksu ko kok saya Tiprasa no wala lai reels khali baksa buksu chini Tiprasa ro amde ki simi tongkhangya omono tui bukok sari o baksa buksu reels khai follow kabang tongnero amti hairong no kai Tiprasa rong ni je survive khai ma tongmani je kubuni bosong ro o jagawo hai tongmani ayang Bangladeshi rok amono tui bukok sari jo reels khai je bangma follow bangi tongnai rok je social media o follower kabang tongnai rok hake tak khadi ni samaya do nor no reels video rok kabang mar khanya nang amrok bo hake norok Tiprasa ni bage bo koksari hake amsung sanamo chungo o ang je samani o baksu buksu follower kabang marok Tiprasa rok borok Tiprasa ni bage koksana nango ani samani amo sanada nang je Bangladesh hapai mane amano tui san nang mane hapan sanada nang comment bising tiki norok sahor mano hake noro video no sajakala khladi te share khadi channel no subscribe khadi bell icon click khadi je pur katal video dawo nong noro notification sokunya bage hake jotonon ka ham tongbai di jotonon khulumba kya hambai